kwaĩla nĩ wa thanthatũ, na nĩ wa matukũ 13 mweinĩ wa thanthatũ mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na noũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ekali ma Maongoa na mawĩthyũlũlũko kũya wodinĩ ya Waita Mwingi Central maikwatĩwa kũtetheka na maũndũ ma ũiiti maĩlangye ĩtina wa ngavana Malombe kũvingũa sivitalĩ wa Maongoa. Sivitalĩ ũũ na ũla ũkuĩte ĩvinda yĩasa kũthela wĩkwatĩwa kũete ũvuũkyo wa maũndũ ma ũiiti na kũthengeesya ũiiti vakuvĩ na mwene nthĩ. Aineena ĩvinda ya kũvingũa, Ngavana Malombe nũwetie kana sivitalĩ ũũ wĩtethya vanene ene nthĩ ala methĩĩtwe maitambũka mwendo mũasa wa vakuvĩ kĩlomita 12 kũmantha ũiiti, kũlya ene nthĩ kũsũvĩa sivitalĩ ũũ kumana na ũng'ei wa malĩ nĩ kana ũmatethye kwa ĩvinda yĩasa. Na ma Maongoa, nĩ mũsũvĩe sivitalĩ ĩno nũndũ nĩ yenyu. Andũ ma vaa no mesĩ, Your Excellency, ũndũ ngũeta ve mĩango yaendie. Your Excellency, andũ ma vaa nenda kũmũkũlya, nenda kũmũkũlya, nĩnĩsĩ nĩtũkwete watchman vaa, lakini mũsũvĩe sivitalĩ. Ĩũlũ kũu nĩatavya ndamya kũtakũnĩte kura sya 2027, Malombe na serikali yake makoko vingwa hospitali. Ũndũ nĩ asu ũnangĩte. Nini meteleta maloliki nũndũ nĩwona thĩna sya ũndũ nũndũ mwene dispensary ndanaweta. Na yu, nũndũ hospitali nĩ solution na ndĩna stima. Ngavana nĩwatavya stima tũũsĩlĩte vaa ĩũlũ. No kũndrop stima nĩ vano, ila refrigerator zĩte kwa sisi. Kana gavana a commission mũradi ũũ nĩ kana wambĩĩe kũtũmĩka nĩ wananchi ũndũ vaĩlĩte, na kĩla tũkwĩka namba kũvingũa kĩvendela kĩĩ kya kaũntĩ kĩ. Kwa ũu nĩvingũa kĩvendela, na nakĩvingũa ve maandishi me vu. This flag commemorates commissioning of Maongoa Dispensary, renovated, equipped and operationalized by the County Government of Kitui and officially opened by His Excellency Doctor Julius M. Malombe, EGH, Governor, Kitui County, on Friday, 12th June 2026. Makofi, makofi. Monica Maũndũ, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa maeo kũya Kangundo Level 4, nĩwenda ene nthĩ kũtambũka masivitalĩnĩ kũtangĩĩa mathĩna ma maeo vate kweteela masitĩwe. Monica easya kana awau aingĩ nĩmavinyĩĩawa nĩ mathĩna ma maeo, o na kũkũa maeo o yĩla maĩlĩte kũsiĩĩa mathĩna aa tene. Aikũlya ene nthĩ kũmantha maũtao ĩũlũ wa kũsũvĩa maeo vate kwendekethya kũkũa maeo o na mena mathĩna manini matonya kũthĩnĩkĩwa. Na challenges ila tũkwataa kũya sivitalĩ, awau maitũ aingĩ mokaa yĩla mena mathĩna. Main complaint yĩthĩaa mũwau mũndũ ndanakoma wĩoo nĩ kyalya kya maeo. Na nĩw'o tũkwendaa o kũmavundĩsya na tũimatavya kana oral health nĩ important, nĩ part ya mwĩĩ. Na apart from kweteela kyalya, mũndũ nĩwendaa akekwa check up, akamanyĩka vala vena thĩna tene na ayĩiitwa, na kana kũkua maeo tiyo solution. Maeo wathi sivitalĩ on time, nũtonya kũtetheka kwa nzĩa ingĩ. Maeo nĩmekawa fillings, ũkasiĩĩa kwĩsa kũthũka kĩasi kya kwĩsa kũkua maeo. Na ona ala makũiwe nĩmekawa replacement. Nĩkwĩthĩaa na mowau angĩ ta problems sya gum. Gum nĩ supporting tissues sya maeo. Nĩmawaa makesa ũvika vandũ va kũsisa, na mũwau akesa ũvika sivitalĩ ĩyo ĩte ũndũ ũngĩ yĩkwa eka kumw'a nũndũ nĩyĩsisie, kana o na we mwene ndatonya kũtanũka nũndũ maeo nĩmekũsisa na nĩmambĩĩe kũkwalya. So twĩthuthya awau maitũ in the community nĩ kana wĩthĩe nĩmathi sivitalĩ kũsiw'a maeo na kũnewa the right advices, ti kũendaa o ĩla mũndũ ũkwalw'a, na kana there are treatments tũtonya kũmanenga eka kũkua yĩeo, the last resort ya yĩeo yĩalya nĩ kwĩsa kũkua vate ũndũ ũngĩ vekwa, lakini ve maũndũ maingĩ tũtonya ũtethya awau in terms of prevention ya problems sya maeo. Koti wa Makadara nũtwie Ahmed Ali Mohamed kũendeea kũsiĩĩwa nĩ maovisaa ma volisi ĩtina wake kũtĩsya kũmũaa mũndũũme ũmwe kĩsionĩ kya Pumwani Kamukunji sub-county, na vala ũkathakw'a kotinĩ ũũ matukũ 15 mwei ũũ, ĩla koti ũkaumya ũtw'ĩo wa kũmũlikya na mbĩli kana mbondi. Akomete kwĩ matukũ 11 mwei wa 7 mwaka mũvĩtu, e kĩsesenĩ kya ũthoosya wa mauta kya AS Pumwani Kamukunji, kauntinĩ Ilovi, atamũkie ndeto sya kũtelemya mũndũũme ũsu ayasya ta ũũ, "Toa kesi kotini or I will kill you." Ndeto ila syaetie wia kwa mũsikatani Ahmed Ali asikatĩtwe kwa kũtelemany'a kwĩanana na kĩlungu kya 238 kya Penal Code mbee wa Principal Magistrate Gilbert Shikwe. At the time of arrest. Also have the matter expedited, the matter regarding the court. And two, the right to be presumed innocent. Maelezo ikiwa tarehe 11 Julai 2025 pale AS Petrol Station ambayo iko Pumwani, Kamukunji, Nairobi, uliweza kutamka maneno haya, "Toa hiyo kesi kotini or I will kill you." Ulimtamkia maneno haya na kumkosea amani Ahmed Abdi Hassan. Unakubali ama unakataa shtaka hilo? We have an application. I mean, sorry, we wish to make an application. I will need to look at the parent file, eh? I will need some time to look at the, what is the criminal case number of that file? 2910. 29. So you said there's an application in that file, now there's an affidavit in this court. Before making a determination on the controversy, so the ruling is deferred to Monday. For equality of arms, he will remain. Ũthyũmũonĩ mũnini nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkombanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Universal Trader Sacco nĩ sacco ya andũ onthe, kuma kwa atandĩthya, aĩmi, ala maandĩkĩtwe nĩ kambuni sya kĩmbene, nginya athũkũmi ma selikalĩ, na kwĩyĩandĩkĩthya nĩ silingi 500. Thoka mbũngenĩ sitũ wĩyĩandĩkĩthye kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Ĩyĩandĩkĩthye na Universal Trader Sacco ũkwate maũseo maingĩ ta kwia mbesa syaku ungu wa Akiba Savings kana current account ya viasala, vala ũkethĩa ũtonya kũkwata checkbooks nũndũ wa ũseseei mũseo wa mbesa. Ĩkĩa mbesa syaku nthĩnĩ wa fixed deposit kana call deposit, vala mbesa syaku syĩkũendeea kũsyaana kĩla mũthenya, na no umye mbesa syaku na ũsyao wasyo ĩvinda yonthe. Twĩna vengi sya simũ ungu wa M-Sacco Services, na yu vinyĩĩa *346# ũsakũe Upesi Loan, ũkove mbesa oyu vate kũtindĩa kusũsya mathangũ. No mũvingũe mwethya account, mũie mbesa ta kĩkundi, na twĩna Toto account kũvundĩsya mwana waku kũsũvĩa mbesa kuma e mũnini. O na wenda kwia mbesa syaku ũthi sikũkũ, twĩna holiday account, na wĩ memba wa Universal Trader Sacco, nĩtũũkũnenga mĩkovo kĩvathũkany'o kuma kwa loan sya viasala, asset financing, ũkaũa matangi, mota, matinga, mĩio ya kũkũna kĩw'ũ ta katuma, o na mĩveleki, o na wenda kũthooa tuk-tuk kana ngalĩ. Twĩna development loans, loans sya emergency, Tuinuke loans, ila nĩ loans sya aka na syĩthaa na ũsyao mũnini, na twĩna nginya check off loans sya athũkũmi ma selikalĩ ta alimũ na athũkũmi ma makambuni. Lika nthĩnĩ wa website ya www.universaltraders.co.ke kũkwata maũvoo mbeange kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0743146268. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana aĩmi kuma isio syonthe va nthĩ ya Kenya nĩmathuthw'a kwambĩĩa kũtũmĩa ũtũĩka wa kĩ-ũmũnthĩ ma kũsũvĩa malĩu moo ta nzĩa ĩmwe ya kũola wasyo na maikwata faida. Ataalamu ma nĩma kuma KALRO nĩmaweta kana ũtũĩka wa matukũ aa ta kũthuthya kana kũthithya malĩu, kũnyasya na kũthia sitetheesya kwambatangya waĩlu wa ngetha yoo. Aineena maonany'onĩ ma ũĩmi kĩsionĩ kya Thika, mũtaalamu wa maũndũ ma kũsũvĩa ngetha, Doctor Charity Gathamberi, nũwetie kana aĩmi methĩĩtwe mateũtetheka na ngetha syoo nũndũ wa kũema kũsũvĩa, na vala wamathuthya aĩmi kũkumbatĩlya ũtaalamu wa matukũ aa. Director wa KALRO, Doctor Joseph Njuguna, ĩngĩ nĩwamathuthya aĩmi kũĩma malĩu ma kĩthito ta nzĩa ĩmwe ya kũola mowau maingĩ ala maetetwe nĩ mĩyaĩle ya malĩu mate maseo. Ensure food safety, ensure long shelf life of their produce, and ultimately this would lead to greater income, and they will be able to have more in their pocket. Me, I would just encourage our people that let them avoid this processed food, because they can be able to get fresh produce, fresh food from our farms, and this will ensure that they are eating quality food, yeah, and they ultimately will be able to avoid some of these common lifestyle diseases. Adopting simple post-harvest technology will ensure that the farmer gets good returns in their farming enterprises. Because when a farmer does farming and half of it or 40% of it is lost before it gets to the final destination market, you are sure that that farmer will get, the person coming to buy from them will buy at a cheaper price because he will take care of the losses that will incur before the produce get to the market. So I have learned that the nutritious fruits, usually, especially with the COVID experience, we have now learned to take good care of ourselves, to be well beefed up with the vitamins so that our bodies are able to resist those diseases. It's good to do the retooling because, like now, I have just said, something like dragon fruit, we didn't have it. Now we have it. Very good to come for retooling and also methods of farming change. And I've really gotten very useful information from the show. I have had information about how I can grow avocados, which I'm interested in growing.